Ha'ekuérango Quique itavy rupi ndoikuaái la iderécho. Itavy rupi nodefendekuaái iderécho. Itavy rupi ndojapokuaái la ojapóva ojapo hag̃uáicha. Ha itavy rupi avave ndoipotái chupe. Péa la ñane situasión. Mañamína ácha, chéngo ha'e la che machete ja ndaipyvuemaiha naipona'ãme ko'ã la ko'ã viro'o seguro la ñambo'íta andaícha. Pemerecécha porque mba'éichako ñamanombátama ndapendehuísioicha. Se supone ko pandemia oúgui ñandehuisiove hag̃ua gua'úgui po peẽ ama cosa mba'éichako fortín mba'e. Ndaje'éi ku, bueno, ndaha'eivéingo aceptable ã japo ndaja'éi ku cerveza de marca pe Champions League umíva omopropaganda pe Muni umíva. Umíva pe oikóta por la Fortín tujaite jey osea. Tarsã ko'ág̃a ipochýta pende hína porque pe'upáta chugui leõ hína. Qué pesqueza ko'ã osea. Ko vuelta ningo pelegi porã porque ko vuelta pelegi vai ha upéi pejahe'o peiko hína kóva machete pende maikéta jaikéta peẽme ñambo'íta pende pende viro'o la pejeplageágui hína ko peiko jey no porque pytyvõpe nosẽi héra no porque mama ndokorái tercera edad ha pelegikuaána a nivel la fortín mba'e mba'e ko vuelta pelegikuaa pe mboy mboy kósame lo oiko ha ndapendehuísio Ág̃a oiko pe che ko hospital umi omanomba lo mitã oiko hína ha umíva orrepercuti ñande ñande político-kue jalegi vai va'ekue hína. Porque la jalegi porã umi otro país peguáicha umi otro país ndofaltái mba'eve. Mba'e la ofalta otro país-pe? Ha pe Paraguáipe niko la ofalta, upévango algo hína. Pelegi porãke porque si no machete la pe'úta hína ko pejeplagea jey hína. Yo le di todo mi amor. Ay, quiero. Pero aka'épa nde la ne membýta siempre ha'e la video ojapo hyeguasu jeýma. Oimévo elefante mba'éiko oreko la ndevévo, elefante mante ko la dos años ha mba'e la cada dos años mba'e imemby. Ryguasu mbataháicha ne macho heta porque cada nde ryguasu nde diferente mante retũva, Oscar, César, José, nde tavýicha ko'ẽrõite osẽta un depredador'i mba'e ne ndejuvýi porque cinco años kuéra ojapo la nde ryguasu hague pero nunca nanemembýi. Pero bueno, oñatende pe mitãme, añemoĩ lugarpe ha atende pe mitãme porque che voi mba'e la nde yvépe aĩvongo hasta el último ajapo lo posible ahí ani oĩ la anase voíti. Peteĩ cinco seis años mba'e apyta upépa upéi anase aguata rire nemoĩ pono che rupi ni upa. Kurepi fresquillo che nde vaía. Ha la oime la nde yguasu gua'u cierto día tuku iñetranquilizante ha natekotevẽi nde mba'apo porque péva pe mitã onasemo'ãi ojure nde ho'u'ãína. Nokarneái oĩ nderehe primero ág̃a hína péva ohóta pe omano akue cementerio umíva hína. Mba'eichagua Luisõ ã'ýpa la embo'úta hína mundo ape he'i jepy'apy una.